Ia tidak menipu, ia tidak mementingkan diri sendiri, marparange na denggan, gabe nangkok ibana, berintegritas, menjadi orang yang, angka amang inang. Seorang anak kecil berjalan bersama ayahnya. Sahalak dakdanak mardalan dohot bapana, hujan deras, lebat. Tagarar be ma pajak. Antong, tapangke ma helemta, molo marmotor hita. Antong, so tung taterobos lampu merah. Belum merah kali, ninna donganta i Medan. Ah, belum merah kali, nggak apa-apa itu, diterobos. Dari hal kecil, sebagai tanda bahwa kita menghormati pimpinan pemerintah yang diizinkan Tuhan adalah payung perlindungan. Kita sebenarnya tinggal di bawah perlindungan Allah bila kita juga taat kepada pemerintah yang dipilih, diizinkan Tuhan mamarenta. Sian saluhutna roha. I ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Merdeka! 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 Mauliate ma di Tuhanta, ala semangat do hita sude, oke. Hata ni Debata ma barita na uli na manambai las ni rohanta di minggunta sadari on, jala laos tongon HUT RI ke-80 tahun, tarsurat ma i di 1 Petrus bindu 2, mamungka sian ayat 11 ro di ayat 17. Tangkas ma taihutihut di bagasan rohanta be, angka amang, angka inang, hujaha ma tu hita, songon on ma didok di hata ni Tuhanta. Ale angka haholongan, huapoi ma hamu songon angka paisolat jala halak dagang. Orom hamu ma angka hisap-hisap ni roha sibuk na maralo dompak partondion. Marparange na denggan ma hamu di tonga-tonga ni angka parbegu, asa ia adong na pahata-hatahon hamu songon angka parjahat, gabe dipasangap nasida Debata di ari panuluhan i, dung diida denggan ni ulaonmuna. Unduk ma hamu maradophon nasa uhum na sinuan di hajolmaon, ala ni Tuhan i, nang maradophon raja parhuaso parginjang, nang maradophon panguhum angka na sinuruna maminsang angka sibahen na jahat, alai mamuji ia siula na denggan. Ai on do lomo ni roha ni Debata, naeng ma marhite sian ulaon na denggan pompomanmuna haotoon ni halak na hurang roha. Ai angka naung malua do hamu, alai unang ma pinangke haluaon i mangondingi hajahaton, songon angka naposo ni Debata ma tahe. Marhapantunon ma hamu tu sasude, haholongi ma angka dongan, habiari ma Debata, pasangap ma raja. I ma sahatna. Topik ni minggunta sadari on, angka amanami dohot inanami na hinaholongan, i ma mangolu songon ngolu ni angka naung malua. Mangolu songon ngolu ni angka naung malua. Tama do hita mandok mauliate tu Tuhan i sadari on, ala boho laos di ari Minggu on ulang tahun bangso dohot negaranta on ate, 80 taon. Molo hubereng sian jolo on tu pudi sahat tu ginjang, antar torop do ruas ni hurianta na marminggu pukul 8 on, na marumur 70 taon tu ginjang. Na marumur 70 taon tu ginjang. Jadi sasintongna angka amanami dohot inanami na marumur 70 taon tu ginjang on, saya yakin pasti ini yang paling merasakan makna kemerdekaan itu, ate. Ala boi dope dihilala hamu 10 taon, 3 taon umurmuna di tingki metmet, baru dope bangso on merdeka, alai nuaeng nga ditiop hamu gadget kan? GoFood, GoCar, Gojek, Datang ke lansia tidak perlu diantar cucu lagi atau anak-anak. Nga boi be holan dipiltik nga ro aha. Dohot lan angka na asing, nga adong Jaklingko. Nunga adong angka fasilitas yang sangat-sangat berbanding terbalik dulu di tingki hamu. Marumur 3 taon, marumur 4 taon, marumur 10 taon, uju metmet, nuaeng tapangkilalahon. Berengkon hamu ma na marminggu on hita sude bagak-bagak ni nahanna on. Halak on nuaeng bendera merah putih. Jala nunga huroha isangkapi nasida, molo suara sada, na rara ma sude. Molo suara dua, na bontar ma sude. Na rara di siamun, na bontar di sabira. Jadi ma gabe bendera merah putih halak on. Oke. Jala halak on pe tung mansai las do rohana. Apala merdeka hian do roha halak on nuaeng. Ina Hanna, merdeka! Berengkon hamu ma. Lansia, merdeka! Idia do lansia on? Tu dia lansia? Idia do angka lansia? Lansia, merdeka! I ma, ate angka amang inang. Jadi, tung mansai uli-uli sude bagak-bagak. Jala molo pe so apala gok nuaeng gareja on ra, ala adong ma angka upacara on ate. Manang na rumingkot do lomba kerupuk nuaeng na rohangku. Nah, ndang ra, ala ni angka parkarejoan do, alai tong do annon marminggu ra i di pukul 11, di pukul 14, di pukul 17. I ma tanda ni las ni rohanta sadari on. Jala adong do huida nangkaning bajar merah putih ate. Ni seksi parompuan do tahe? Mulak annon tatuhor be ma i. Dalanta mandok mauliate jala laos pasahatonta i tu panitia pembangunan. Asa songon baju ni angka natorop nuaeng marrara. Semangat. Ya, jemaat HKBP Taman Mini, semangat. Semangat sude, mambaen na denggan. Berlomba-lomba melakukan yang terbaik. Tapadao ma sikap, ai aha do na denggan dibaen inanta an, amanta an tu ahu, ndang i be. Jadi angka na pinalua ni Debata, aha do na denggan naeng baenonku, ingkon sian ahu do parjolo. Molo sude parjolo mambaen i, ba laos denggan ma hurianta on, angka pangkobasionna, gabe laos dame, laos tamba ma angka pelayanan na mansai uli di tonga-tonga ni hurianta. Adong ma piga-piga hal na mansai arga marhite turpuk on, na parjolo, taingot ma didok, paisolat do ahu nang hamu. Paisolat. Dua makna ni paisolat on, manang di hata Indonesia pendatang, manang di hata na asing di hata Batakta i pangaranto do hita sude. Ndang adong ra hamu angka amang angka inang dung sorang tu portibi on marumur 10 taon, pintor didok hamu tingki SD manang SMP, anggo ahu haduan ingkon anggota ni jemaat ni HKBP Taman Mini do ahu, ndang adong i. Ndang taboto i. Alai dipature Debata gabe sahat hita tuson. Dipature Ibana. Na so tuk pingkiranta boi sahat hita tu Jabodetabek on dengan berbagai proses perjalanan hidup, mangaranto, holan sada do ra, ditiop hamu lumobi angka natuatua nami pesan ni natorasmuna, ai ndang adong hepeng iboan hamu godang. Ndang adong arta iboan hamu godang, so holan sada petuah nasihat, pantun hangoluan, tois hamagoan. Holan i do. Molo pantun ho mangolu ho, alai molo tois ho mago ho. Pilih yang mana, hidup atau mati? Alai didok ma muse, molo laho ho amang annon mangaranto, ingot ma, parhutahuta do ho. Ingot ma, na pogos do hita. Ingot ma, asi do roha ni Tuhan i. Lului ma gareja HKBP ninna, ate angka amang inang. Didiori ma, pajumpang ma. Dung i adong ma na paduahon, lului ma muse halak Batak. Molo so adong dongan tubum halak Batak. Adong do hujaha sada barita ni sejarah ni halak Batak di Jakarta on, na dilehon Tuhanta tu ibana pasupasu, jala dipangkilalahon ibana pasupasu ni Debata do i uju i, asa dibuka ibana jabuna. Jadi hea do ipamasa di sada gareja i Jakarta on, tingting di gareja. Isi ni tingtingna songon on: Angka amanami, inanami, molo ro angka ianakkonta na sian bona pasogit, molo so adong dope inganan nasida na tipak, ala mangaranto, rade do amanta Situmorang, boru aha ma tadok? Manjangkon nasida di bagas nasida, paima dapot nasida angka parkarejoan na tipak. Ida hamu ma, ro ma i, marpungu ma i angka amang inang di sada jabu na hugoari ondeng. Diurupi, ditangiangkon, alai laos dohot mangalului parkarejoanna. Borhat, ro muse borhat, songon i marsorinsorin. Itu Batak itu. Batak. Bukan banyak taktik, tapi Batak. Jiwanya Batak. Pekerja keras. Seperti seorang yang mengendarai kuda dan melaju kudanya dengan cepat, ninna Johannes Warneck di Kamus Bahasa Batak Toba. Jadi orang Batak itu nggak pernah mencla-mencle, nggak pernah gale-gale, songon tortorte do i. Sigap dan memiliki visi ke depan. Alani i ma ala paisolat do hita na parjolo, secara sosial paisolat pangaranto, ndang dison huta hatubuanta di bona pasogit do ingkon tajamothon dirinta halak ro do hita dison. Alai na ummarga na nidok ni si Petrus dison paisolat do hita pendatang adalah bahwa saya, amang dan inang semua, kewarganegaraan surgawi. On do na umbalga. Secara NKRI sada do hita sebagai bangsa dan negara, Bhinneka Tunggal Ika. Alai secara iman spiritualitas hakristenon, kita adalah kewarganegaraan surgawi. Status on, status na mansai arga, status yang mahal, bukan status murahan. Karena status ini mahal dan bukan murahan, jangan seorang pun menjadikan dirinya murahan. Ingkon borhat hita patuduhon kualitas yang hebat, kualitas yang mengikuti teladan Kristus. Gabe angka halak paisolat, alai angka ianakhon ni Debata. Tabolongkon ma na paisolat hita, angka pangaranto hita, kewarganegaraan surgawi, tabolongkon ma hisap-hisap roha, sibuk daging. Didok di turpukta i, tangkas do i angka amang inang. Ale angka haholongan, huapoi ma hamu songon angka paisolat jala halak dagang, orom hamu ma angka hisap-hisap ni roha sibuk. Mangorom. Ingkon boi huorom. Molo boi angka sundut na tumua mangorom, na mangallang jagal, holan sahali saminggu pe mangallang jagal i pe di pesta. Kenapa tidak? Mulut, pikiran, hati yang penuh kejahatan itu diorom asa unang sai mian angka na so denggan marhite pangabas, marhite pikiran dohot lan angka na asing. Molo taruntut angka damang dohot dainang, ai angka aha do huroha hisap-hisap roha ni sibuk, roha ni kedagingan on? Paulus mendaftarkan itu, paling sedikit dia daftarkan 15 daftar kedagingan manusia di Galatia 5 ayat 19 sahat tu 21 i. Na parjolo parmainanon, percabulan, na paduahon hahodaron, kecemaran, na patoluhon pargadombusan manang hawa nafsu, na paopathon penyembahan berhala, na palimahon sihir, na paonomhon perseteruon, papituhon perselisihan, na paualuhon iri hati, na pasiahon amarah, pasampuluhon kepentingan diri sendiri, 11 percideraan, 12 roh pemecah, 13 kedengkian, 14 kemabukan, 15 pesta pora. Bahatna i 15 idaftarhon si Paulus di Galatia 5:19-21 i. Sifat manusia kedagingan, orom, taorom ma i angka amang inang. Na dia ma hita disi? Iri hati, taorom. Amarah, taorom. Roh kedengkian, taorom. Kita buang. Itu bukan ciri khas orang-orang yang diselamatkan, naung pinalua. Kewarganegaraan sorgawi itu berarti bahwa saya harus mengimplementasikan budaya sorgawi, bukan budaya duniawi. Saya di dunia, tetapi pikiran bukan duniawi. Saya hidup di tengah-tengah dunia, tetapi saya tidak hidup di bawah kungkungan dunia. Alai mangolu ahu di tonga-tonga ni portibi on, tandi berbeda, tampil berkarakter. Air laut rasanya asin, jotjot do tabege. Tetapi ikan di laut tidak pernah rasanya asin. Molo adong pe ikan asin na diasinhon do i. I do ti angka bangke da. I ma. Jadi dia tidak mau berbaur dengan dunia ini. Dia tampil beda. Bayangkan, Bapak Ibu, saudara-saudara, sebuah gelas berisi air bening, lalu semua orang pasti mau meminumnya karena gelas itu bersih, lalu airnya terlihat bersih. Lalu bayangkan, Ibu Bapak, saudara-saudara, setelah setetes tinta dimasukkan, tinta hitam dimasukkan ke dalamnya, apa yang terjadi? Walaupun hanya sedikit, Ibu Bapak, saudara-saudari, maka seluruh air itu langsung berubah warna dan otomatis kita akan ragu meminumnya. Songon i do ngolunta on. Sekecil apa pun dosa dan kecemaran yang kita biarkan masuk ke dalam pikiran tubuh kita, itu bisa merusak seluruh hidup kita di hadapan orang lain, terlebih di hadapan Tuhan. Otik pe i mencemari do i. Jadi jangan mau cemar. Amin, Ibu Bapak. I ma na parjolo. Na paduahon, marparange na denggan, dalam bahasa Indonesia, angka paisolat nangkaningan i, milikilah cara hidup yang baik. Angka damang dohot dainang na hinaholongan, parange na denggan. Suatu ketika, ketika kita diskusi dengan anak-anak sidi, anak-anak remaja, mereka bertanya begini, Ibu Bapak, "Amang Pendeta, kami di sekolah negeri, ketika kami belajar di sekolah itu, seringkali Tuhan kita itu difitnah, kekristenan kita itu difitnah," ninna. Dikatakanlah bahwa kita mempunyai tiga Tuhan. "Apakah saya lawan, Pak Pendeta?" ninna ibana. Sering setiap hari bahkan, "Eh, tolu Tuhanmu, tolu Tuhanmu," sai ninna. Apakah aku akan melawannya? Jadi, piga-piga halak nasida mandokkon songon i. Alai hutangtang ma nasida. Lawan saja, ningku. Tarsonggot. Alai huuduti, lawan dengan prestasi. Sekali lagi, lawan dengan prestasi. Pintarlah engkau belajar, hebat, tekun, nanti kau jadi utusan olimpiade fisika, matematika, engkau menjadi utusan sekolahmu ke tempat-tempat lain untuk mewakili bahwa engkau salah satu dari sekolahmu itu yang membintang. Maka itulah cara kita, tanda kutip, melawan itu. Jadi prestasi do baenonmu mangaloi da. Songon i do na nidok ni turpuk on, paisolat hita nuaeng dison, perantau hita, kewarganegaraan surgawi, maka banyak orang yang membenci kekristenan. Batak tea inna di Jawa Barat. Udah Batak, hidup lagi, inna muse. Takut aku sama si Batak itu, inna. Ala ni pangalaho do i mambaen i. Ala sai gogo soarana, ala sai menghardik ibana. Alai terus berubah. Jangan melawan kekerasan dengan kekerasan. Toruk ni roha, serep ni roha, halambohon dohot sikap yang positif, Bapak Ibu saudara-saudara, akan membuat kita menjadi orang yang ditiru. Cara hidup yang baik akan mengubah persepsi negatif ke positif. Haburjuonta i gabe jamita, gabe dohot halak muba. Boha do, boi do taulahon i di tonga-tonga ni ulaon di kantor, angka na markantor. Di tonga-tonga ni angka usaha molo adong usahana. di tonga-tonga ni masyarakat, di angka lingkungan di luatta be, tapatuduhon ma bahwa kita adalah anak-anak Tuhan. Ndang pola dohononta, hami on do siihuthon Kristus songon na di Bibel on, songon on do, ndang pola. Tetapi kita berkhotbah melalui perangai, sikap, perilaku. I do asa didok, marparange na denggan songon bangso ni Debata. Bangso ni Debata do. Alai bangso ni Debata laos udut do hita bangso ni negara on. Alai umbalga do las ni rohanta, 164 taon naung merdeka halak Batak, ala ro barita na uli na sinuru ni Tuhanta angka misionaris. Molo bangso dohot negara on, 80 taon dope merdeka sian penjajahan, alai anggo bangso Batak, 164 taon nunga merdeka hita sian parhatobanon ni dosa. Antong targahon ma, marparange na denggan ma hita, angka amang, angka inang na hinaholongan. Parange na denggan, apapun, jujur, adil. Ada seorang raja, ibu bapak, saudara-saudara, membuat pengumuman. Lalu dia katakan begini, "Saya ingin memilih menjadi tangan kanan saya laki-laki yang berwibawa, laki-laki yang dewasa, laki-laki yang bertanggung jawab." Dung i dipapungu ibana ma, ditingtingkon ma, ro ma sude angka baoa torop tu istana i. Dung i ro ma raja i, "Saya akan memberikan kepada Anda satu per satu pot dan tanah, lalu saya akan berikan benih untuk dibawa pulang dan ditanam di rumah masing-masing. Silakan ditanam di rumah masing-masing, setiap hari disiram, setiap hari dirawat. Tahun depan di tanggal yang sama, aku akan panggil kalian semua. Tanaman siapa yang paling besar, yang bertumbuh subur, akan kuangkat menjadi tangan kananku." Dilehon ma tu nasida, mulak sude nasida tu bagasna be, sude ma nasida, songon na nidok ni raja i, menanam, menyiram, dan lain sebagainya. Dung taon na berikutnya, di tanggal yang sama, songon tingting nangkaningan i, diboan ma, ro ma nasida sude, mamboan hasilnya. Ada yang membawa besar sekali itu sudah pohon, ada yang setengah, ada yang rindang, ada yang subur. Diboan sude, dipatudu ma tu raja i. Alai adong ma sahalak dengan berani, walaupun dia itu rasa takut, hanya membawa pot bunga, tak berisi apapun, tak tumbuh pohon di dalamnya. Sude jolma na mamereng ibana, talu ma ho, mate ma ho. Ai ndang tubu suan-suanan di ho, alai barani ho ro. Dung i dibereng raja i ma i. Maka raja mengumumkan, "Saudara yang memegang hanya pot dan tidak ada tanaman satu pun tumbuh di situ, kuangkat menjadi tangan kanan raja naik ke pentas ini." Tarsonggot sude jolma i, ai boasa dipillit i? Hamu ma jo, ala ni aha ma? Boto hamu do alusna? Ternyata raja itu memberikan benih yang busuk, yang tidak mungkin akan tumbuh benihnya. Tetapi diberikan kepada semua sama. Dung sahat i jabuna be angka na asing i ndang tubu, iganti benih i dohot na asing, tubu be. Alai anggo na sada nangkaningan i, dia setia. Benih inilah yang kutanam. Tak tumbuh ya apa boleh buat. Ia jujur, ia tidak menipu, ia tidak mementingkan diri sendiri. Marparange na denggan, gabe nangkok ibana, berintegritas, menjadi orang yang dipatujul. I ma ngolu ni angka kewarganegaraan surgawi do. Silakan kita praktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Na patoluhon ma muse, angka amang, angka inang, turpuk on paingothon hita, i ma, asa unduk hita tu panggomgomi. Punya almanak di rumah, ibu bapak, saudara-saudara? Punya, ya? Atau mungkin punya almanak di handphone yang bisa kita download dari Play Store. Hanya sekitar, kalau tidak salah, 35.000, kita sudah punya di handphone masing-masing almanak HKBP. Tauji ma jo mamereng gereja kita HKBP dohot konfesinta nangkaning taon 1996, pasal 13 na jinahahon ni amanta paragenda, taringot tu panggomgomi, didok nangkaning disi, ingkon tatangiangkon do panggomgomi na denggan, ai na pinangke ni Debata do nang nasida laho pauliulihon bangso dohot negara on. Molo tabereng di almanakta i, dibaen do disi topik-topik doa setiap minggu. Jala khusus ari Jumat, aha do sitangiangkonon ni ruas ni huria HKBP sandok portibi on? Bangso dohot negara dohot pamarenta, ganup ari Jumat ingkon tatangiangkon ma i di bagasta be. I do didok si Petrus di hata ni Tuhanta, molo songon i angka paisolat na ro hita tu luat on dohot kewarganegaraan surgawi, ayat 13, unduk ma hamu maradophon nasa uhum na sinuan di hajolmaon, ala ni Tuhan i, nang maradophon raja parhuaso. Unduk, taat, ala ni Tuhan i. Na pinasahat ni angka pamarenta na denggan, na uli, na bermartabat nasida, dohot na sai marparungkilhon kemakmuran dohot lan angka na asing i, tatangiangkon do. Alai molo adong tutu angka na mangulahon na so denggan, songon na masa na baru on sampe demo tu sada bupati ate. I ma na so denggan ma ra i na pinatupa nasida. Angka amang, angka inang, seorang anak kecil berjalan bersama ayahnya. Sahalak dakdanak mardalan dohot bapana, hujan deras, lebat. Lalu ayahnya memegang payung. Sang ayah memegang payung yang besar itu dan berkata kepada anaknya, "Anakku, tetaplah di bawah payung ini, jangan keluar sedikit saja. Kalau keluar, kamu akan basah." Songon i ma angka damang dohot dainang, pemerintah yang diizinkan Tuhan adalah payung perlindungan. Salinari, pemerintah yang diizinkan Tuhan adalah payung perlindungan. Selama saya, selama kita taat pada peraturan yang tidak bertentangan dengan firman Tuhan, kita sebenarnya tinggal di bawah perlindungan Tuhan. Antong, tagarar be ma pajak. Antong, tapangke ma helemta molo marmotor hita. Antong, so tung taterobos lampu merah. Belum merah kali, ninna donganta i Medan. Ah, belum merah kali, nggak apa-apa itu, niterobos. Antong, tapatuduhon ma na olo hita aktif menjaga aturan-aturan na binahen ni pamarentanta dari hal kecil sebagai tanda bahwa kita menghormati pimpinan pemerintah yang diizinkan Tuhan adalah payung perlindungan. Kita sebenarnya tinggal di bawah perlindungan Allah bila kita juga taat kepada pemerintah yang dipilih, diizinkan Tuhan mamarenta. Jadi tatangiangkon ma nasida ate angka amang, angka inang. Ndang i? Alai adong do nuaeng on tingki angka kampanye, tompu burju ate. Tompu burju. Dung nangkok i ginjang, tompu boha? Tompu mago. Jadi torus ma burju, ndang ringkot tompu-tompu. Torus do naik level. Molo tompu, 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 tor tading, tor so denggan do. Alai mari kita menjaga bahwa kita juga adalah orang-orang yang menghormati angka pamarenta. Ate angka amang, angka inang. Hupikir disi do ra hita. Indonesia emas. Taida ma. Indonesia emas 100 tahun kemerdekaan Indonesia. Nuaeng 80 tahun. Berarti 100 tahun, 20 tahun nai. Mangolu dope nuaeng lansia on, 20 tahun nai. Lansia, 20 tahun lagi. Masih mau 100 tahun nanti Indonesia emas? Amin. Boha do? Ina Naomi masih ya? Masih 20 tahun lagi. Adong lima Indonesia emas. Jala ingkon dohot hita disi, ala hita bangso dohot negara on, kewarganegaraan surgawi, jala adong angka pamarentanta na parjolo, menuju 20 tahun yang akan datang, Indonesia 100 tahun, Indonesia emas didok akan dibangun perekonomian yang kuat, kemudian sumber daya manusia unggul, generasi muda yang sehat, cerdas, berkarakter, menguasai teknologi, dan gereja HKBP Taman Mini yang akan kita bangun nanti di belakang sana, gedung serbaguna, harus menjadi tempat para generasi muda, anak sekolah minggu, remaja, naposo bulung, dibina menjadi pemuda remaja berkarakter, menguasai teknologi. Nunga i nuaeng. Ndang boi be hita malua sian i. Tetapi kita harus mampu hidup berbaur, berbarengan dengan teknologi, tetapi orang-orang yang dibebaskan Tuhan harus mampu bijak bermedia. Bijak bermedia. Na patoluhon, keadilan sosial, kesenjangan berkurang, kemiskinan ditekan. Dung i na paopathon, demokrasi matang, pemerintah harus transparan, eko bersih, berintegritas. Na palimahon, kedaulatan bangsa disegani dalam percaturan global. Tusi do hita nuaeng angka amang inang. Dan gereja yang memiliki visi dan misi, misi ni HKBP menjadi berkat kepada semua bangsa. Alani i molo naeng menjadi berkat, marparange na denggan, taorom angka na jahat i, jala olo hita taat kepada pemerintah kita. Tantangan laho tusi angka damang dohot dainang, aha ma? Tantanganta nuaeng na taadopi menuju Indonesia emas, na parjolo koruptor. Lemahnya penegak hukum, kesenjangan ekonomi sosial, kualitas pendidikan belum merata, ancaman intoleran, perubahan iklim, kerusakan lingkungan. I ma nuaeng taadopi. Tusi do hita nuaeng tarjou di 80 taon NKRI, Indonesia merdeka. Dohot tarjou ala bangso ni Debata do hita angka amang inang, angka na pinalua, yang dimerdekakan. Alani i borhat ma hita na parpudi sahali. Saya dimerdekakan Kristus, maka saya harus memerdekakan orang lain. Saya merdeka itu bukan berarti sebebas-bebasnya saya melakukan apa pun sesuai dengan keinginanku, ndang. Tetapi kemerdekaan Kristus adalah bebas, tetapi terikat di dalam Kristus. Bebas ahu mangurupi dongan, bebas ahu manangiangkon dongan, bebas ahu mambahen na denggan tu dongan, bebas ahu mambahen na ummuli di tonga-tonga ni huria, bebas ahu manumpahi angka situmpahon di tonga-tonga ni angka punguan, di tonga-tonga ni huria, bebas melakukan kebaikan Tuhan. Kebebasanku sebagai orang Kristen tetap terikat di dalam Kristus. Merdeka! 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 Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, ala sahat barita na uli paingothon hami, angka paisolat do hami di tonga-tonga ni portibi on, di tonga ni luat on, kewarganegaraan surgawi. Asa naeng hupatuduhon hami sikap, parange, pangalaho siihuthon Kristus, meneladani Kristus. Asa gabe habaoran ni las ni roha hami di tonga-tonga ni bangso dohot negara on. Ikut bersama-sama dengan semua orang menghadirkan kebaikan Allah, manghatindanghon Jesus Kristus Sipalua i marhite parangenami siganup ari, na dohot hami mamparungkilhon angka kemakmuran, keadilan di tonga-tonga ni bangso dohot negara on. Sapala naung dipillit Ho hami gabe anakhonMu, jala dipaloas Ho hami mangolu di tonga-tonga ni bangso dohot negara on, parar ma ari-ari gogo dohot pingkirannami gabe ula-ulaM na metmet di sude angka pangkobasionnami, di parkarejoannami, manang di bidang dia pe i Tuhan. Sai parar pangke hami laho patuduhon na dumenggan di ngolunami songon tanda hamauliateon ni rohanami. Ai nunga dipalua Ho hami marhite Jesus Kristus sian hamatean i, sian parhatobanon dosa. Naeng borhat ma hami tu sude gulmit ni ngolunami, laho manghatindanghon haluaon na sian Ho marhite parange dohot angka ulaonnami. Antong pasupasu ma angka pamarentanami, angka panggomgomi, sian na tumimbo sahat tu daerah. Sude ma Tuhan i patupahon angka ulaon na berkeadilan, membela kemakmuran keadilan bangsa dohot negara. Alai laos udut ma nang hami sude rap ruas ni huriam HKB Taman Mini on, patuduhon keadilan, kebersamaan, haulion di tongatonga ni parsaorannami songon bangso dohot negara, songon i nang di tongatonga ni huria. Sahat di Ho ma hami Tuhan saminggu on. Pasupasu ma hami angka na marulang tahun, tambai ma hahipason ganjang ni umur. Angka na marsahit tongon di rumah sakit dohot na pemulihan, asi roham Tuhan, sai pamalum ma. Angka na masihol di hagabeon di tongatonga ni keluarga, sai Ho ma Tuhan na mamasumasu. Angka ianakhon ni huriam na marsikola, na studi, mangalului parkarejoan dohot na mangula angka ulaonna, sai asi roham, lehon ma bisuk na sian banua ginjang, asa gabe sira dohot panondang nasida di tongatonga ni angka ulaon, jala tongtong di bagasan hasabaron, hasatiaon tu Ho, paimaimahon na dumenggan lehononmu angka parkarejoan dohot angka kegiatan na ampit tu angka panghobasion nasida. Antong sahat di Ho ma sude ruas ni huriam, sian dakdanak sahat tu na magodang, di bagasan pos ni roha ma hami marpanindangi di 80 taon bangso dohot negaranami on, mauliate ma di Ho Tuhan, asa hupangke hami ma kesempatan on patuduhon angka las ni roha dohot haulion di sude.